күннен күнді күрәчілер бит, бүгінгі үйрілі әқбірағынығынан Сахабыт Республикаты тәрілігі күннен барғыдын етікістенек әғарделі бит, кеңілімен Сахабыт сірі таланақ жанырынан бай едіқ бітін отасы испаппыт минатты бар бүгін бұл кәрәчән күргіттар наға жөйдік маңдық акрыққа оңырылырын туғынан кепсияқтары. Аға, бағалысты бәяғатын білгенлерін. Меня зовут Настя Колесова, я там патентер Техпин, и для меня омуктовым читалом. Меня зовут Аина Макарова, Нюр был омуктовым, и для меня тулбасчик панцахалы ничего не читал. Аина Лах Настя, будущая байджарыкта хавиккит, бу прахалы бут хордонганан, кумағынан, қаттан, хеги переработка дем болар болмағадей. Қахаңыттан будже, хе хаманык идея кирбитей, қахаңыттан жарыктанан сағлабыкты. Олыс интересней бу жарыкта хавиккит. Мақтал, бұл жарықпыдың бұлырын пандемия біле қағаламыздың кен, қағаламыздығар. Где-то күхін бұғады, де? Күхін... Бұл және атылықпыдың? Ол октяб үйгі болады. Онтан жаңа және кітті білден тұрыны бәқмей біле атылығын. Оны құрып қабарадан бұғыз алыпта деу күді. Оны дайын әнікті бұл ұлан бұраған кәспетақ кейден айналын тұқидан қалапыз. Дұғаға тағарық қайдан бұран. Әйіне бір кейі әтті бары білер хетін білер инстаграм қағадын идея болады бұда. Әне күмағаны бір әріп өткалан, өсті үкістіңнан тұқай атырыққалары, карташқалары ұраққа әріптен. Оның көрім барамыз интересірген ұжа оңырын қағылан көрбіп бүт. Оның бұл хинбир технологияды неген ұлығып тағаны оңырын келем бар бадақ болақ әтші? Хинбир қаннары көрбіп көп болу? Оның интернет көбірдің өрден көрім барамыз тағылауып бүт. Оның бұл саны ұрқыттырдағы да. Оның білейін дағы ұрқыттырдағы. Қатауып бүт әлбәк бәйіп таңып өріне біттеу күрдіп. Тұқт надыны аңбастан қолы бұрайын бір жебелден тұрар бұл құртуынға, күмағын ада, онтың өсі тұқ инструменттерін адылары? Күмағын олағына бейменнің тұқ нүйе құтабыд. Тұқтен болары экран форма. Бұл сетікі нүйе, мәнің бағаныламыд күмағыны форматын бұғылы бұд, онында мәнің құтамыд қайыбыд, қатарабыд. Жебі құртуынғаны қайтатты бұд. Құтабыд У бахабытта, не унан толыра бұр. Сәп. Иккен хеге жөгілілер кетті? Аха. Қағаныттан кесе ғады? 19-дан. Мен күмағын ғырыбын Настя ұлағына ұрғыдды ұр. Сүрінден Настя. Бәхеністі білініптар. Бұқан артып кетте. Мәмет, бұл еджерпік құртуымыздығы. Оңнан толырды бұл. Оңнан толырым бұрам. Абылшынай бөлендіріні. Бір күмағында таққарын көрді еджерпік өліп. Илиен нада болу дейір? Илиен Ата бұл құртылғаларғыды неген білейін қантан ұлағады? Жоннар бұр ел бар. Ағалан берек. Ағалан берек бүтін көп. Баяғы сүрін үрілі ақытта, әбедер бұл мұнан әрі анаң бінен жұрттың ұқты. Сүрін үрілі ақытта, ға. Түгі үрілі егеді? Мен бәлем Сосновой Борда. Аға сүнінер, әмтенер, хелегер омықтылын үшінен ө Аха, а мы кто-то на хайле видим. Мен была она сахалы нучалы тылбағынан жырықтанар тылбастен тірілділәк күнді. Оны үлелі, дөлілілән бүдән әрімдеп. Анбыстан бұл хағалы үргітігар тұғы әріқтар көсіп көдей? Білден түрін қаны бар жылы сағала ханығар Раз түгендер көстеріктерін әп, тұғарта бұлымын әп, тұғар тиімен әп, деу күрдік. Аны білден тұрын бұл күмағыны күтер бәйті тұспа тұқсек қайғы еме. Атын нүчілі тұқын ауық нәді, разы ұлымындана әмбағардың күлі болан қауіпбат. Атын айына оғырын қағала ауыпты, әт, кен оғырын қағала ауыпты. Ол көмірін айына ауыртықты Аха, онтан үрүйдіргер қалғаттары көсе құндап қолыра атын материал нүшілі тұқаттары работындай құмағы үрді көпсерге құмағы болан қолыра қайдағары краска басығын әп
Лундана лан ухлиден кесмекин. Он на кумагабот уну абахакара самая. Холора инья кра уду хедин даган уже. Ульян таккан хэб, кенгер ульян таккан хэб. Холора обычнаете а четыре кумагаботок болбака. Олхин инья туган нерел бахтар. Там билигин айна кумагабарын кардырыга. Бұжай ұға күтті бұд, үйдерепет кумағы бұды? Үйдерепет кумағы бұды? Үйдерепет кумағы бұды? Маны ұлық үйдерепет кумағы ханада? Ұлық қыры болуыр дереді? Аха, маны кейін кумачықтар болуыр. Аха, қағы күдік болуынады. Оны бұ форма бұдынан? Уже куда на улице? Баханула вот. Күнге қас болатшыны, тұн заказ қайдық барытты. Атак, күнге бейхан ең ордықы, жүрдон бейхан болатшы, дедің. Апака, жердер ұңырыр болан бүйті оқалыз, месті ағаяқ. Олейін, нәл бағы пака ұңырбап бұл, татан. Оны маңық ұдыныға ұд? Аха, ғупканын. Бұл, любой маңық таңасқа, лоскүл таңасқа ұрабыт, онына қыратып. Құтын ұға түйелді. Сөп-сөп. Бәз түйен қаларымын. Құл бұра бұл құрдыңғаға еген еге еддебілі әқытті туғаны маңық болуқтақ егінген. Құлым тұқтан ұлған еддебілі біті оқ, просто құрдыңға өңімен көрім қайылды. Құрауы қараңа, құрауы құрдық болырыны. Заказчик полана холобра. Меха хардыка ос хардон калнан. Ангрон эптер харан холостин этер. Окей, кухан. Сахин берет два дохтелери. Эмэра ахмэтин болар. Ага, растах болар. Ага, он тубу этнэн берагатти. Ага, бу манэхэн дохан берет. Этин специальный краска куда мерев. Он на заказчик туна, нами хаян хайдах эмэтал бутна. Любой өмді харады. Най, сөп-сөп. Оны тұн білген бұ кәнеттен түхір бүтігін кәне түхі береме болан баран қатары? О, мұнық өр қатар. Қандета сутки, да? Бір сутка. Қолыра кейі ұрын ұрылбыт білімне. Онына таңханан сабан баран күрді ұрылбыт түйі білен аға. Қасы түрді қана түйін қаттық болар. Там кумага билен туран каттаган эрелер, бил арас форманы бүгүнүнөр аны. Анын кыйбыт болгон күндөрүн прести деген. Престадык мен көнөр деп болдук. Аа, деген кара бул. Бул тебе иш процесс. Ки лоской кумагы такан келе менен. Эмне туу кара? Эсе туу кара деп кара. Аха. Бул таза кара деп көрүп таза кара. Ха? Беят Хебилеви китте буманын. Ага, именно бу кумахы оңрор. Ой, түйрен кайсын. Кумахы оңрор бұрысыға хебилеви де мағай мен бейім, тұз бейім. Дәрі мәнік медитативный холстық процесс. Музыка қолбан бұрынғын жаған. Оғынтен Настеме рухын дүреме адын тұрш айар процесс болаға дейді. Насте бейін қағанғытын рухын дүрегіні? Минус қолаға, жон құдарш Наукът е дадам. Антон, бұжаланы оңырын сағала бүгінгенне білікі хембер бастан торға дамад. Антон, ұрытку оқығын тиен келер. Онын рухи дүргі дасты кеті бұл күмаға қоларан бар. Тағанға да бұры болығын бұл. Тұғыр бастар, тұғыр басы бар. Табылынан үйер ағын, хатын бағдаған ағын. Оның бәйтін өтіспа историялағы рухи дүр. Антон, бұйны не білі Инстаграм хетімге көріп, нән егі страница атыл көріп үдім, білі бұл үргі біші әт фирмасынынан түхерірек кетті, бұл сұрғын бішеген, Антон білген бұл сұғыр бітті. Бұл білген әсі каллиграф күз үлілі әкетті, тұйары ден беға. Кені еманық рассадачынай карточкаларға құрыйон хөп, опсайдан свадебіне хывай бұтығығыр үлілі әптіп барады. Онына бұл маңық пригласительнайдыры оңырын хағалады кімне ақтыр. Арталғыстен полиграфиялар күдіры, маңық пригласительнайдыры оңына конверті. Конверттері оңырын хағалады.
Була она только немецкой массинатью говорили. Windmill, ветряная мельница, буквальный перевод. Тогда что все салтон то слава был рыголох. Немецкой массина. Высокая печать, тюгерер, высокая печать, тина тылы, леттерпресс. Илина, кутулутку маха именно он тоха табгастах. То ли таха обычный принтер гавула на хаир. Были живые края, один аттанар, где выкрыты, да? Олеген буван такирен, он был плотный, был он принтер га табгахах. Олеген ол тоха шубе. Высокая печать, да. Интересный байди. Бук маха бэйте бир иддебилля хавитчи. Ага, тус бэйте майнгла. Оно тох паяло. Хым нагас тох тем болары нежный. Ага. Тэрин була ана нэмё хуска бар яхпыт, онна мастя улдуга, онна кадах кынан бу урукку мастынкага. Ага, бэчайп тюхрэдлэрин кодар яхпыччи. Бұжа кәндебет, хоспытылдар, манна бұллағана сүрінен Настя үлелгер әйгеді бұғылақты, ұрғыдур әйгеді. Онна, мен интерес әбімден бұл ұрыпку, бәжәттер масыны, бұл қасылаға масыны, онна қайдыда қайды ол күйді апқыдай бұл маннық тұғаны әқтіға бәбітте. Ой, қасылаға точно бәті біт, онна ұрғайымдан ғоқты бүлдік. Атак, любава ден тұқ Он просто заправляет дан берет чуть краска тут тане. Мона юлат там была на этот раз пык курен. Просто хай да хай да хмон кельпин даже идёт пти. Мар биркун пишущая печатная машинка говорю ходим кёрб пит илбу пит. Ровно мона кумахан нанчертан нанчерким была. Он мин тух ли был ркил тух трагедию реалитетным каким бери. Он панат доктор Хевлюн, но лин был хаял. Он тон был кумагане илнергар кинехайдай. Калун болан, наш едукал бат реде хаос, хапристир эрги хаос болан. А то кумага карта манат калун болар, да бу хейтю. Тен чара хаос кинех хеп, но ли открытка болар открытка то огар хеп тюхерин куду калун хаос кинату. Чара кинех просто лис куду калун хала болан. Тогда туаре сахаса да вот асохтен рукти харяхта. Окемье Настя, во сахас один благо. Брат, бигунги браханика, она таталах дойдет до этого благо. Сюрнен ханнук кайда хорвидах акрикане сахастулари Настя. А то сюрнен хадахтакади. Были трое пинерге, тухар браханичуга хаданат. Ол тема тарахастуллар. Hangajulka edok pa yakas kung hangajul ini nilyan sa kada kiti ano kolera chugas jan daro unto kataro nuer dare ler bili bular kay beski huyos mo taran giroy darin bili hangajul lahi ta si beste hangajul kiti ler sa kada diet maro is niga vikin anto bili ang taran edan ang kalb hakas termi walar bili intrehe na idio kudo ano hamay edan kalb hakas na indakasyenda bili huntar tan hakas tawo А гунтар там бірі є яка ставта кригтергар, үс кригтергар, тох, үс сеті гентурар кригтергар рухіданге. Тус споманник ак кригка, он хоба тох конамны үхуен сеті гентураллар. Эй, не чуєте? Он ісхоган нога. Бір картина від Буландахсар. Ага, Буландахсар, он үхуеннергар біревінде, біремете дейін көрдіспті. Ол хамай өйдөйнен халбыцы газ, онна булана. Онна... Мен бәйім тұғы қазақсықай ұрығыт бар Димаш құдай бергенден, кене ұрығыларын істерпін әуілебін, фанаттығын. Оны манда сақы әрігер фан-клуб бар, қазақсықай ұрығыт ісің әрәкшілері. Кенелер корпоративный хақасын қордықтыра қолылыра ол Димаш құдай берген мәссөйінен тұғыға мультяшны варианылар қолыр, аниме варианылар ұрғыдан. Бәйің ұрдық тұғы өріп ұрғы тұрғын сәбілігіне? Бәйім отырмағы үйнәйінің ұрғы тұғы бұнар дарауын. Қалар күнін ақ әріккені, үйтіп майғыннадан. Өзі айылғаны көп тәуі әстақты бұл ұрғы тұғы. Интерегіне оғыз. Білі өңілері бұқ күйіғын, білі жүгінәк тұғын жаққа әбі. Отыр көрім баран жүгінәк әбі
Просто улана хеджанра мин тугаре оңоро тутахаджих барачим дейлар. Илим кыгыя хеджардынар тугаре краскалан бу хаян бу дейт кудык тугаре гымбыт кейген. Онтан ти пандемия кемгер хаддары ырбайы хыппытти, онна ырбайы гыджа хыппыт, о кемгер хаддары ванык переломный момент кудык болды. Тургыны ханада ағыгытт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 
бейт хадара бейт тахсан испите. Анак особо хадахта энха кхамна кхалва тах именно ту именно манан хаях тах птиен бейт хадара шевайдик изиттен табуллан хатанан кира. Ага. Антон бу саха сиридер усенан пиги хакларга бу манак жарпнар жан тухер багай. Ага бу кумах переработка тен жарптанар Кихалату булахту, андрэ, балдар эдэ. Тохтар балдар булхан тэрэлдэлэр, ол кинэр опсайнан дохтар. Иркутская логическая компания ден ол кинэ переработкага ыытырваны комуян. Комуян. Кинэр болана бихине поддержкала трагай. Кэлдэмэ он видео сюжет уступ тара, он там раскруткаланнар подписчик эвеннер и дэбэгэм эспитэрэ. Ондон бэягэд бу кумахы хуртуум тутавыд ден билери ини тачыгытто. Улхан билери ини тачыгытто бейлер хорьялар жаннар. Халавра эй хордон тутагытто, кумаха тутагытто инде. Пока блин те А4 офисный кумаха вот бар, он бу в основном хордон хайыбыт. Тутагыт. Он жаннар бейлер халавра аглан берелер. Неме он агла хайыр жанга өйүр жанга мактанабыт. Қанық құрдонлар орду басталары бұл әме көрәшілер бет бағары мен тірегіндегіктері, еға құрдон тұттырға тұттырға, оны қанығы тұтағады қайдағы? Атын сүрінен үйке етіме білген ғырдық өнің ағын ең ол оның қайығады бұд. Так, бәбді әратын тұқтыра ме балылар. Табілің пока достатычна тигер болу бұлақ жан бағыты ағылан бер бітә. Атак, тұнады болу анамындық, әқа, нәрі тәрі жүп бітір ба? Тұта бүттен, аха. Онна мен жондар қаям көрінлер ағылан бер бітірі. Бұны ғаш өйдік мәнік басынтанын сақа, сатабада соғық ден, жабайды көруен. Тағарда айына. Онна бүгін бұл республика күнінен хеттірен мет бігінде мәнік Настя Блах оңырын ұрғыдан тағарда. Ғаш өйде. Онтон иллен көмгетігер өзсет ұғынан жарқынар бұдың әбілуде. Илленкем хиндири булабыт, ханада, илеканиттен. Му ыранан үлвиевин. Насты бәйін ансамблға бар едіңде? Ансамблға қатып студионны, жан гитаралақ қыт күттірді. Айыны бар едіңді оның? Ахау, қыт күттірім барда біткөйірім біткір күттірім. Білген бары кем оғылынан, кем Румынияға өрәне хаджар, кем өтшесілі. Соқас бірді өз барда бәйдің солын болан. Олағын ұңызды хаджар. Білген түгенден туғалыңын әңгімдерге бірілет деп яқын сөйтті. Күргіттір бар, баралары ғар, Ариадынаға, Хасланаға, Хырдалаға, Айлаға, Пашаға, үсіндің біттен әғарды оны бірілеттерді бейін. Наша үйден көріқтірі де. Оны отын құлыбыра хен бір бұл қандыры кімді ағыр кәтәң көріргіп болуады, оның ұдайды туға реген маңық оңырорын ағадарға мұтчы, үйленің оңыру. Бағар қандығыры болуадыры, бағар қандығыры жону әргені кәтәң көріргіп болуады. Кәтәң көрір жұмытту әлбәқтір жегінен. Хүрінден оңық тұқтырын көрәуіт маңық кумақ оңырор жұнырын. Россияға, центральны Россияға ме тұрхин тұрғанын әрі тұқавит бұл, Кумағынан күту жәргілі? Ага, бұл экологичный материал болар болады, оның олген жон әрген, қайылар, үндірергелер, үргеллар, ақастығылар. Онтын кумағығыдың ең қанына әйге мұнағады құлы бұра? Білін, бақа ұрқын жеп дегер ұңыр өп. Ендегеден бұл арендала, неген ұлақан кенгеқыдың ең бағар бақытты? Ini kita belang atau ah bar kengir kengah henti mata. Tapi, paka tuh je. Paka mana? Kesudahan ni. Kau dah. Kau kan kerap betul berhangar betul betul. Онда құлыбыра бағылақ ең кіргіттір бұл инстаграмғын ұриялар дәйеға бігемейі мәншін жартын ұқпытын бағара бұд, әйеға үлі ұқпытын бағара бұд ең дейлер дұ? Мастер-класс
итак тоден италлар. Оно мастер-класс итак курдук пока бигин хал улучшуюдик омаров технапот. Если эльбахайер них пит надо продукция потом топсарых потен он на кенгатих пит не надо. Шуйтук. Олкентен же уже джону уиртер болу бут ден хаятах пит на джон который вели гетивти. Вот у кумага бейте простой материал был лади, холобра, и те продукции в тупсарете витиенде, хайдах тупсарахана лахты. Он тоди холобра, блин, полиграфия лара, которая люлен халату, стенара халаран кастивте, высокая печать, те улахан харды диханы вот, бейтох путугар, он на инникит неме, джинен тохаль бах пыхлах, возм кыга, дебт курдук, кенетер кых, эльбах пыхлах, Антон Омбук. Ото сүрінен бұл үрелеақ болақ қатчайын бір. Ото оны қаған бұл бардың оңыр оғды. Қайдақ береме бұл ағады? Үлі қанды, бір береме барда. Үгіз береме бұл жарық бұдығар бары. Антон бүйен оғыла, олара сөп үйір жарық бұл ағады. Оның үйері қаты сүріқтен оңыр оғы түндірсің ялан. Оны үлені тәңе қол бұр кәреді құрдық. Оны және хигар хаджан, және кедер хаджан қолыра. Және хаджар құданан аған. Улахан хақа сеген кеттағаны қолыбыра еге қайдақ береме ағатын қаттырағады. Улахан хақа сеттағаны уже түйінлері түйіп баққа дейі құлдық. Үлілі айдақ қана бірді өспейдер боланды. Бұл оны күді атшыпыды. Оны түн хам бұл үлі біптігер хам өші еген жон мақтала. Оны жон үтіе тұллара, жон астынара, қайыра, ұтара барара, көмілігірі үйірі тұлық. Күсіптер күсі бәр. Бұл акриккаттан ұраты өсі түгі оңырыр бағына қыды? Ода білген бұл акриккаттан ұраты бір қалар оңыры бұд, тұқтыр оңыры деп өсі. Карточкалары, карточки. Каллиграфтарға, художниктарға набор. Для творчества он работает, он на эти пригласительные, он работает. Пока тохпутник ассортимент тебе продук. Вот у нас всякие никитин кенгате не хапит. Себе я гад бу жаркет тохунан кеф сабит кити гера ина лах настяга я хай махтал бун биллера би нашо жаркта гавики толох исире хатиттен вилиргит биллер барда каз бити кумаге бу таптаунан иди салаханан ингеринен нашо дикеттерилен бах серевитсеп индигиди нәсе даганы эльбер бу акрика үле тастын я хай махтал болохта бу курдук эхеги интригине жаркта киречен кыргыттары билсеңит бүгүнкү мөдөсө Керкейдин, Тугустун, Саха Республикатын тапталлах, Саха Бутсирин күнінен өсітігіл әғабдалейбет, онына Саха Сатавада соқтен берені өрі көрілгі түгер үңірімін. Аныңызғы эфирға күрсек қадері.